Zikomo kwambiri. Choyamba ndimati mundilole, Amalawi anzanga, ndikulandireni. Monga anenera, sindibwereza chifukwa tikabwereza tikhala ngati tikuonjeza gaga mdiwa. Koma mukudziwa inu kuti malembo amanena kuti pamene pali awiri, pali atatu, inenso ndilipompo. Dziko la Malawi ndi dziko loopa Mulungu. Anditchula kale dzina, komabe nditchule molinyadira kunena kuti amene ndikhale ndikuwongolera zonse ndine Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe lanu, bungwe la CDEDI. Koma lero sindili ndekha, ndiyeno tikayamba zonse zochitika tipereka bwaloli kwa wina aliyense kuti atchule dzina lake. Koma tiyeni mundilole tiyike zonse zochitika pano m'manja mwa Mulungu. Choncho ndipemphe wozipereka kuti adalise mwambowu ndi pemphero. A volunteer with a prayer. Tipemphere. Tikuthokoza Yehova Wamphamvu zonse kamba ka chisomo chanu chimene mumationetsera tsiku ndi tsiku. Taonani, mwatipanganso kuyenera kukhala woyenera kuona kuwala kwa tsiku la lero. Tiyamika kamba ka zisomo zimenezo. Tipemphani kuti mukhale nafe mchipinda chino pamene tikayamba mkumano uno kufika na pamapeto. Zonsezi tapempha dzina la mwana wanu Yesu Khristu, amen. Amen. Thank you very much for that wonderful prayer. Allow me to welcome you to this press briefing. First of all, let me sincerely thank each and every one of you that have made it into this room. We don't take this gesture for granted. This is the seat of government. There are a number of events that are taking place, but to honor our invitation, we don't take this for granted. Thank you very much for availing yourself. Zokambirana zathu za lero, popeza kuti zikukhuza Malawi kwambiri, ndimafuna mundilole kuti tigone kwambiri pa Chichewa, komabe apo ndi apo tiziponyapo kachingerezi. Ndiyeno ndanena kuti sindili ndekha. Ndimafuna ndipereke danga kuti wina aliyense amene ali kusukulu kuno azitchule dzina lake. Tiyambire kumapeto uko. Dzina langa ndi Elida Chiotcha, EFM. Omega Tsiku, CDEDI. Zainabu Hassan, Constituency. Joseph Pesh, Economic Freedom Movement. Wells Kama, Concerned Citizen. Stivelia Chasuluka, CDEDI. Willie Precious Chikopa, Concerned Citizen. Popeza kuno taziwana, ndiye tikunena kuti ndi msonkhano wa atolankhani. Anthu amene akutimvera makamaka pa wairesi azidabwa kuti komadi kuli atolankhani kumeneko. Ndimafuna ndikupaseni danga nanu kuti anthu akuziweni. Ndine Ishmael Majali kuchokera ku ITM Online TV. Dzina langa ndi Kunaso kuchokera ku Community. Dzina langa ndi Imon Piyetu kuchokera ku Zodiak. Ine ndi Zuleika Dambo kuchokera ku Zodiak. Charity Chilamba, Musa TV. Ruben Banda, Community Radio. Zikuoneka kuti mphepo imene ikudusa ndi yachibale, ife taziwana. Pachichewa amanena kuti awiri sayenda asanapangane, ndiye ukadziwa kuti awo ndi auje zimakhala bwino. Mukuziwa inu kuti anthu akamva kuti bungwe la CDEDI lili ndi msonkhano wa atolankhani, Amalawi eni ake amandituma kuti tapita ukanene. Ndiye Amalawi kunjako andituma uthenga. Chifukwa cha nthawi sindi, anandipasa mauthenga atatu, koma ndinena umodzi. Akuti kukuzungulira zikalata kunjako zonena kuti boma lifuna lipereke ndalama zapafupifupi 100 billion kwa kampani ina ya AIG. Ndi anthu akufunsa kuti a Thabo Chakaka Nyirenda, Attorney General, mmene amakusankhani mpandowo, anthu okukondani ankanena kuti inuyo ndi the Attorney General of the people, ndipo ankanena kuti mufuna mukayimise ku chisawawa chimene chimachitika boma kupereka ndalama. Ndi akudabwa kuti kodi madola amenewa, nkhani imeneyi ndifukwa chani imene imamvedwa ndi a Justice Msungama ku khoti la za ndalama ku Blantyre Commercial Division ku High Court, ndifukwa chani munasankha kuti mungokambirana osapita ku khoti pamene ntchito yanu yanu kuti mukateteze chuma cha boma? Madola ali pamene pandiya nkhaninkhani, koma tikayika mmakwacha pafupifupi 100 billion Malawi kwacha, koma akuti ndalamazi ziperekedwa masiku 90, pamene chikhalire pano ndikuyankhula pano. Anthu ena amene anapuma pa ntchito, anthu ena amene anamwalira ali pa ntchito, ana awo akuvutika, sanalandire gratuity. Ndifukwa chani, Attorney General a Thabo Chakaka Nyirenda, mwavomera kuti kampani imeneyi imene inapangidwa, inakhazikitsidwa mchaka zaka 2 zapitazo, mukayipase ndalama zimene masiku 90 pamene Amalawi akuvutika? Ndikunena pano, ku office kwanu, Attorney General, kuli ma claims ambiri, ena 3 million yoti mutapasa agula fetereza, apita ana ku sukulu. Ndifukwa chani kampani imeneyi mukuyikondera chonchi? Chinthu china, akuti maloya amene akupanga zimenezi alandira 4 billion Malawi kwacha ngati malipiro a ntchito yawo. Ndiye tunena kuti nkhani sinapite ku khoti ngakhale tsiku limodzi. Ndiye masamu ake mwapanga otani mpakana kuti maloya akalandire close to 4 billion? Ndiye ndimafuna ndapemphe anduna azachuma olemekezeka Simplex Chithyola Banda ndi mkulu wa zachuma, Secretary to the Treasury, Dr Betchani Tchereni, kunena kuti ndalama zimenezi mukazipereka, tiyauza Malawi, tiyambanso kubwera ku office kwanu ma vigil. Khala ngati mdziko munomo ndalama zopasana kwa anthu olemera zilipo, ndalama zoti mwapasa anthu osauka kulibe. Ndikunena pano, anthu akudya chiteze. Simungatenge ndalama pafupi 100 billion kupereka ku kampani, and sitikudziwanso kuti amafuna apereke chani. Mwina a Thabo Chakaka Nyirenda, muyankhule ku mtundu wa Malawi kunena kuti anthu akudabwa ndalama zimene mukupasana, inali contract yotani? Chinavuta ndi chani? Chinalipereka ndi chani? Ndifukwa chani simunaganize kuti mukapange challenge this ku court, kungolola kuti ndalama zopitirira 100 billion ziperekedwe? Kalata ibwera masanano pa cha CDEDI. Sitimakonda kungoyankhula, zili ndinu kuti kalata muyankha kapena simuyankha. Koma ndikunena kuti nonse amene muli ndi ma claim kwa Attorney General, ndalama zoti mulipidwe, nonse amene ndalama za abale anu amene angagwira ntchito mboma amene anatisiya, ana akuvutika, simudapasidwe, komanso amene mapension anu simunalandire, tiziyang'ana. Akangolipirana ndalama izi, tonse tidzanyamuke, tizikagona ku ofesi kwa anduna azachuma, ena tizikagona kwa Secretary to the Treasury, Dr Betchani Tchereni, ena tizikagona ku ofesi ya Thabo Chakaka Nyirenda. Mdziko muno muli chibwana. Without much ado, allow me to go straight to the business of the day. I have a statement here which I'm going to read out in English. Thereafter, I'll ask one of my colleagues here to read the same in Chichewa. A press statement, Lilongwe, Tuesday, November 19, the year of our Lord 2024. Matola Kachaje must go. So too Smartmatic. The Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CDEDI, in collaboration with like-minded civil society organizations and patriotic citizens, wishes to inform the general public about peaceful demonstrations scheduled to take place in Lilongwe on Thursday, November 21, 2024. The demonstrations, for which Lilongwe City Council authorities have already been notified, are aimed at demanding the resignation of Minister of Energy Ibrahim Matola and Malawi Energy Regulatory Authority MERA Chief Executive Officer Henry Kachaje for orchestrating fuel crisis in the country. The impact of the fuel crisis on the lives of Malawians need no emphasis, as it has brought the country's economy to its knees. Secondly, CDEDI and those working with us demand the Malawi Electoral Commission MEC to suspend the ongoing voter registration until an assurance is given that this monster called Smartmatic has nothing to do with the country's September 16, 2025 elections. In view of the aforementioned, CDEDI feels duty-bound to lead Malawians in championing electoral transparency and credibility and at the same time say no to mediocrity, impunity and arrogance that has characterized President Lazarus Chakwera's regime. The business as usual approach on the fuel, forex and fertilizer crisis that are tormenting Malawians confirms the regime's cluelessness to finding solutions to these challenges. Furthermore, it should be put on record that prospective voters are being denied their constitutional right to register to vote in the forthcoming elections due to, among others, challenges, the shambolic conduct of the National Registration Bureau, NRB. The situation has been worsened by the mistrust that Malawians have over MEC's decision to engage Smartmatic, a firm that is being investigated for bribery elsewhere in the world. It is disheartening to note that motorists in the width and breadth of this country are now getting used to spending nights on queues waiting for a commodity. they are not even sure will be available at the particular service station. It is strange that while the crisis is taking a toll on the manufacturing industry, a development that has affected revenue collection and might soon lead to massive job losses, has also crippled the health sector and the ongoing voter registration exercise. There is a deafening silence from the Minister Matola, who is a policyholder. If he has turned himself into a spectator, who else does he expect leadership in this crisis? And why is he still receiving salary and perks anyway? Actually, the way Matola and those supposed to be in control of the situation are handling this crisis is uninspiring. This includes those who have been organizing window dressing press briefings meant to hoodwink Malawians into believing that the situation would normalize soon, until time has exposed their lies. This, coupled with the mess of the alleged bogus fuel importation contracts aimed at defrauding government, masterminded by the National Oil Company of Malawi chairperson and secretary to the Treasury and Cabinet, Colleen Zamba, and Transport Minister, Honorable Jacob Hara, further complicates the situation. Despite fuel being a strategic commodity with a multiplier effect on the economy, Malawi seems to have fallen under a spell of some unknown forces as the citizens are slowly getting used to this self-made fuel shortage crisis. But for us at CDEDI, resigning to fate is not an option, as that would be as bad as being accomplices to the bad actors. So we believe it is time we revived the people power mode to save Mother Malawi from the economic destruction. What good do we expect from an economy without fuel, forex, and fertilizer? Hence, we plan to start peaceful demonstrations on Thursday, November 21, 2024, from Lilongwe Community Center ground via Mchesi through Kamuzu Central Hospital to Capitol Hill main entrance. The demonstrations will mark the commencement of vigils until our demands are met. Considering that November 21 will be a working day, we kindly ask employers to make arrangements that would allow their workers to participate in this noble cause without paralyzing their operations. Last but not the least, CDEDI wishes to remind overzealous political functionaries that Malawi is a democratic society where the right to peaceful demonstration is guaranteed. Therefore, attempts to block the planned peaceful demonstrations shall be construed as usurping the people's power and will not be taken kindly. Signed, Sylvester Namiwa. End of statement. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena kuti zokambirana zambiri za mamawa uno zikhala muchiyankhulo chimene ambiri timamva, koma popeza mundivomereza kuti mdziko muno muli anthu ena amene Chichewa samva, ndifa yake tinawerenga chikalata chimenechi mu chiyankhulo cha Samunda. So mundilole ndipereke bwaloli kwa Stiveria kuti awerenge mu Chichewa. Zikomo kwambiri. Uthenga Lilongwe Lachiwiri lero pa 19 November 2024. Amatola ndi Akachaji atule pansi udindo, kampani ya Smartmatic ichoke. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDEDI mogwirizana ndi mabungwe ena komanso Amalawi akufuna kwabwino tikudziwitsa mtundu wa Malawi za zionetsero zomwe takonza kuti zichitike mu mzinda wa Lilongwe Lachinayi pa 21 November 2024. Za zionetserezi tadziwitsa kale khonsolo la boma la Lilongwe ndipo cholinga chake ndikuwakakamiza nduna ya mphamvu ya magesi a Ibrahim Matola ndi mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA a Henry Kachaje kuti atule pansi udindo kamba kokolezera kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Vuto la kusowa kwa mafuta awa kwakhudza kwambiri ntchito za chuma chomwe chili kale pa mavuto. Kachiwiri, bungwe la CDEDI ndi mabungwe ena tikufuna bungwe loyendetsa zisankho za Malawi Electoral Commission MEC kuti liyimise kaye ntchito yakalembera wa zisankho kufikira pomwe bungweli. Lithese mgwirizano ndi makampani a Smartmatic yomwe mbiri yake siyabwino. Pazifukwazi, ife a CDEDI tikuona kuti ndi udindo wathu kutsogolera Malawi kuonesesa kuti bungwe la zisankho likuchita zinthu poyera komanso mosabisa kalikonse, kuti pakutero Amalawi eni ake apitirire kulikhulupirira. Machitidwe olekera zinthu ndi kutengera zinthu mwachizolowezi komwe akuchita boma lomwe lilipoli, maka pa nkhani yakusowa kwa mafuta ndi ndalama zakunja, zikungopherezera zinthu zomwe anthu akale anali kunena kuti bomali libe kuthekera kothesa mavuto amene alipowa. Tinenenso pano kuti Amalawi ambiri akukanizidwa mwayi olembesa kamba kachipwirikiti chomwe chilipo ku bungwe lolembera zaunzika la National Registration Bureau, NRB. Amalawi ambirinso ali ndi chikayiko kuti ndi zomwe bungwe la MEC likumachita pobweretsa kampani ya Smartmatic, ngakhale kuti maiko ena kampaniyo akuifufuza kuti sinayendese bwino zisankho. Ndizomvetsa chisoni kuona kuti Amalawi ambiri akugona pa filling station kudikira mafuta omwenso sakudziwa kuti abwera liti. Mbali inayi, ena akudya chitedze komanso zikhawu ndi ziphe, koma adindo ali chete. Pakati pa zonsezi, pomwe mavuto akusowa kwa mafuta akusokoneza ntchito za makampani, za umoyo, zakalembera wa zisankho, nduna ya zamphamvu ya a Ibrahim Matola aliphee, sakuyankhapo kanthu kupereka chilimbikiso ku nduna wawo kuti ukuchitapo kanthu, koma moti akulandirabe malipiro awo apamwezi ngakhale kuti zinthu sizikuyenda mu nduna wawo. Momwe amatola akhale achete pa nkhaniyi sizikupereka chilimbikiso, ngakhalenso aja ankachitisa misonkhano ya atolankhani nkumayankhula zabodza kwa Amalawi, a Henry Kachaje, panopa mabodza awo aonekera poyera kuti chifukwa choti mafutawo akusowabe. Pakali pano Amalawi angokhala ngati alozedwa, kutinso akungoyamba kungozolowera kuti mavutowa anabwera kudzakhala. Ife ku bungwe la CDEDI takana kuzolowera mavutowa, kamba koti tikuoneka ngati ndife amodzi a omwe akulozera mavutowa. Ndiye taona kuti ndi nthawi yabwino kukumbutsa Malawi kuti ali ndi mphamvu zokumbutsa adindo awo za udindo omwe analumbira. Chifukwa chake takonza zionetsero kuti zichitike Lachinayi sabata ino, kuchokera ku bwalo la Lilongwe Community City Center, kudzera ku Mchesi, Kamuzu Central Hospital, kukafika ku likulu la boma la Capitol Hill. Zioneserozi zikhala chiyambi cha mbindikiro omwe tizipanga mpaka madandaulo a anthu amvedwe. Pomaliza, ife a CDEDI tikufuna kukumbutsa boma ndi athemuthemu ake kuti Amalawi ali ndi ufulu wochita zionesero, ndipo sitilola kuti ena alepherese zioneserozi. Olemba, Sylvester Namiwa, CDEDI. Zikomo kwambiri mayi Stevedi chowerenga muchichewa chomveka bwino. Ndiposedwa pa ndikhala ndikupereka mpata kwa anthu amene ndinawo kuno kuti aphere mphongo pa zimene zawerengedwa mu Chingerezi komanso mu Chichewa, koma ndimangofuna ndisindike zinthu zitatu izi, kunena kuti aliyense amene akutimvera pano kapena kutionera, Malawi mdziko muno kapena kunja, tikhale ndi 1 minute tilingalire, tizigunde pachifuwa kunena kuti ngati dziko lathu likulowera kuti. Ndikuganiza kuti lero Malawi ina aliyense aziyenda ndi nkhope ya manyazi chifukwa chokuti talolera kuti zimene sizikuyeneka kuchitika zizichitika. Nzomvetsa chisoni kuti lero tasanduka dziko longokhala m'mizere. Ngati simukhala pa mzere wa mafuta, mukakhala ku mzere wa chimanga. Ngati simukhala mzere wa chimanga, mukakhala pa mzere wa shuga. Ngati simukhala mzere wa shuga, mukakhala mzere wa fetereza. Sizoona zimenezi. Malawi wina aliyense lero achite manyazi kuyambira ndili pano, ndipo avomere kuti nthawi yakwana kunena kuti tipulumutse dziko. Nkutheka kuti lero mukuganiza ngati kuti muli ndi mphamvu, nkutheka kuti lero mukuganiza ngati zanu zili bwino, koma muganizire ana anu ndi ana awo. Dzikoli likupita ku chiwonongeko konena kuti sitidzabwereranso kukhala muchimake. Ndimafuna ndafunire zabwino Akabambe amene asankhidwa kukhala president wa chipani cha UTM, koma tili ndi uthenga kunena kuti bn malemu Saulos Klaus Chilima samayang'anira zinthu zopepera. Ndiye sitikuyembekezera kuti inunso mukhala chete. Munavomera kuti mupitiriza ntchito yoyamba imene malemu Saulos Klaus Chilima adayiyamba. Ndipo ndinene pano mosapsatira, mopanda mantha, akanakhala malemu Chilima analipo, chibwana ichi kulibe. Ndiye akabambe, mwatenga UTM. Lachinayi tikakumane pa community ground kuma demonstrations, kaya kukakhala tear gas, kakhala zikwanje, umene ndiye usogoleri. Zomafuna kuti asogoleri zingokuyikani pa mpando, ayi, tatopa nazo. Uthenga wachiwiri kupita kwa Atupele Muluzi. Nimafuna mudziwe kuti 1992 Kamuzu atadziwa kuti zinthu zamuvuta, 1993 ankatumiza anthu kupita ku nyumba yanu ku Naperi kumene amakhala bambo anu olemekeza Dr Bakili Muluzi. Adawapanga offer kuti akhale vice president, koma bambo anu ifa chokonda dziko adakana. Ndiye lerolo Atupele Muluzi, anthu akudandaula, mayendedwe anu sakuoneka bwino. Lachinayi mubwere. Dziko limene mukulifuna kuti muzalamulero, kaya mufuna mukhale vice president, kaya mukhala president, dziko lili kuwonongeka chifukwa kusowa kwa mafuta kukuwononga chuma chonena kuti ngakhale bomalo misonkho silitolera. Ndi Atupele Muluzi, lachinayi tikakumane pa community, kwakhala tear gas, kwakhala zikwanje, umene ndiye ulidawo, tikakumane kumeneko. Mutengere chisanzo cha bambo wanu Dr Bakili Muluzi, ndipo padakali panopa mulandire maluwa anu kumene muliko. Munagwira ntchito yotamandika. Akanakhala Dr Bakili Muluzi ndozikonda, Malawi muno matipate mulibe ponse. Anapanga offer kuti akhale vice president wa Kamuzu Banda, koma anakana, adapulumutsa mtundu wa Malawi. Choncho tikuyembekeza kuti inu Atupele Muluzi mukhalenso munthu wolimba mtima, muyime ndi Amalawi. Uthenga wina upite kwa Akondani Nankhumwa. Muli ndi chipani chanu. Lachinayi tikakumane pa community. Mukufuna usogoleri, dziko likuwonongeka. Uthenga wachiwiri kupita ku Page House, Professor Arthur Peter Mutharika. Mukufuna usogoleri, lachinayi tikakumane pa community, dziko lija likuwonongeka. Apapa wina aliyense, mwina ndisanabwere ku wina aliyense, ndinayiwala olemekezeka Enoch Chihana. Comrade, simmatipanga let down. Kuchikangawa kuja aliyense kulibe, ini munali mtsogoleri woyambira wa ndale kupita kumene ujako ndi olemekezeka Comrade Timothy Mtambo. Maluwa anu. Ndinene pano kuti we are not in the business of flattering people. Ife a CDEDI timangoyankhulapo. Ndiye a Richard Chimwendo Banda, kumene muliko, anthu amakuyamikirani. Ndiye anthu amakuyamikirani aja akugonda m'mafuta. Nzamanyazi kuti muziyenda, muzipangisa misonkhano, kumanena kuti zinthu zikuyenda pamene mafuta tilibe. So inuyonso a Richard Chimwendo Banda, lachinayi mubwere kuma demonstration. Fa mafuta awa sakudziwa kuti ndi wa MCP. M'malo moti mugule zikwanje mwapasa anyamata anu aja, muyambe kutenga matankala, ma queue amene ali pawa athe. Ma queue awa akatha, zionesero kulibe. Chinthu chachiwiri nchonena kuti ino ndi democracy, ndiye pa mtima paliponse pa democracy ndi chisankho chabwino chimene chimapasa anthu kufuna kwawo kuti kulemekezeke. Ife anthu panopa moyimira Malawi wonse tikunena kuti Smartmatic sitikuyifuna. Ndiye a Justice Annabel Mtalimanja, kumeneko you're using legal authority borrowed from Malawians. Ndiye tikunena pano kuti Smartmatic sitikuyifuna, muyimise kalembera amene akuchitika ifwa. Phase 1 anthu ena sanalembese, phase 2 anthu sakulembesa, ndiye tayimisani. Ubwino wake lamulo limanena kuti registration izayeneka kupita kufikira 60 days to polling. Nthawi tili nayo. Zomafuna kumafuna kwatenga Amalawi kukayesa, tatopa nazo. Koma mundilole nsanapereke bwaloli kwa Joseph Peshi, ndikuwuzeni Amalawi padakali pano pakuti tayang'anirira zinthu zopepera kwa nthawi yayitali. Ndibwerezenso, tawayang'anirira zinthu zopepera nthawi yayitali. Lerolo aliyense Mmalawi aziyenda wozolika pansi, wamanyazi. Tonse Amalawi tipange manyazi. Sizinachitikepo mdziko muno kukhala 2 months, miyezi 2, kumangosintha lero dizelo, mmawa petrol choncho, anthu nkukhala chete mene wakhalira pano. Sitifuna tikhulupirire kuti talozedwa, ayi, palibe angatiloza Malawi ife, koma tasankha kuyang'ana kumbali. Ndiye lero tikamaliza pano, aliyense amene akudziwa kuti Mmalawi achitepo kanthu, Lachinayi tikakumane pa community, tiyambe kukonza zinthu. Mundilole ndipereke bwaloli kwa Comrade Joseph Peshi, 2 minutes. Zikomo kwambiri, Senior Comrade Namiwa. Ndikukhulupirira unena kuti anthu akamayikidwa pa mpando, amayikidwa pa mpando kuti abweretse ma solution amene kukonza mavuto amene alipo pa nthawi imeneyoyo. So akachaje ndi onse okhudzidwa kumera amera CEO, nkhani yokhuzana ndi fuel ndi nkhani yovuta kwambiri, chifukwa fuel ndimene imapanga drive economy ya dzikolo, ndipo pakali pano zinthu sizili bwino. Ndipo ndizodabwitsa kwambiri kuti Amalawi tikungoyang'anira. Mavuto, madzenje amene akukumbidwawa adzakhala ovuta kuti tiakwirire. Pa nkhani imeneyi ya fuel, ndi nkhani yoti tikuyenera kuti tisakhale comfortable. Ndi zodabwitsa kwambiri kuti even Generation Z is comfortable nkumakhala ndikumalitenga vutolo ngati kuti linayenera kukhalapo. Vuto lakusowa kwa fuel, it's a man made problem yonena kuti anthu amene tinayikawa anayenera kuti akonze. So it's not good kuti tizikhala kuti we are comfortable. Ndizodabwitsa kwambiri kunena kuti danger zone is not a comfortable place and tikuyenera ifeyo kuti tidzuke. We are speaking something that will help dziko lathu kupita patsogolo. Ndikunena kuti this is a danger zone. People are dying outside chifukwa ngati ambulance ilibe fuel, ngati palibe transport yoti itumikire anthu, ndikuti palibe chimene chingathe kutithandiza. Choncho Amalawi, ndikukuyitanani kunena kuti tabwerani ndithu pa 21, tikakhalire limodzi kuti we should voice out on this. This issue is not all about politics, koma it is something that is affecting each and every Malawian. Kubwera pa nkhani ya Smartmatic, andale ayankhulapo, amabungwe ayankhulapo, Amalawi tikuyankhulapo kunena kuti ife sitikuyifuna Smartmatic chifukwa Smartmatic ili ndi zokhumudwitsa zambiri, ndipo vuto loyang'anira amene muvu woyang'anira umalowa m'maso. Ife tikamayankhula nkhani yoti sitikufuna Smartmatic, tikudziwa zimene zingabwere zoopsa. Sitikufuna nkhondo Kumalawi kuno. Tikuvutika pamene tili ndi atsogoleri ndi kale, ndiye papezeka kuti tionjezerenso nkhondo. No, we don't need Smartmatic. A Smartmatic sitikukufunani chifukwa tikudziwa zoti ngati ungakhale nkhondo Kumalawi kuno, Smartmatic ndi imene ingabweretse nkhondo, nde ifeyo sitikufuna. And Amalawi, ife tikamakamba nkhani yokhuzana ndi Smartmatic, tikudziwa kuti ili ndi kuthekera konena kuti Smartmatic ikhonza kubweretsa mpungwepungwe mu dziko lathu poonetsetsa kunena kuti zisankho zathu mwina sizinayende bwino. Maiko anzathu akuidandaula. Ifeyo choti tikakamirire Smartmatic ndi chani? Please Amalawi, we should not be comfortable in a danger zone. We must wake up and claim what belongs to us. Chuma chathu kuti chiyende bwino, fuel akuyenera kuti azipezeka. Si fuel yekha, mavuto onse amene ali mdziko muno akuyenera kuti mayankho ake apezeke as soon as possible. Akachache mukuyenera kuti mutule pansi polephera kubweretsa solution la kuvuta kwa mafuta mdziko muno. Zikomo kwambiri, Comrade Pesh. Akuyankhula mwachidule kunena kuti kukakamira Smartmatic is as good as suppressing the will of the people. So in every democratic process, the will of the people is of paramount importance. Ndifake timanena kuti the most important stakeholder in this equation known as Malawi are the people themselves. Comrade Wells Kama, 2 minutes. Zikomo kwambiri, ndathokoza kwambiri mtsogoleri. Ndizomvetsa chisoni kuti panopa mmene zinthu zafikira mdziko muno, Amalawi tili chete kumangoyang'ana. So pachichewa timati chetechete sautsa nyama. Nthawi yakwana yakuti Amalawi tiyime, tidzudzule, tiloze zala, chifukwano tikachita masewera tifera kumsana ngati mwana amene salira. Pa 21 ndikumema Amalawi nonse kumene muli kunena kuti amene mumafunira zabwino dziko lanu, kuti tikakumane pa community ground pamene tikambire mademo athu abata ndi mtendere, kukakamiza atsogoleri awa amene tatchula munchikalatachi ngati Amatola amene ni nduna ya energy, komanso Akachache, komanso kufikirano kumbali ya chisankho, kuti mashini amene akonzedwa, ayikidwa okathandizira anthu ena kupindula, amene sitikuwafuna kuno ku Malawi, akachitire kwina. Komanso timafuna tinene pano kunena kuti inu amene mukukakamira mashini amenewa, mudziwe zonena kuti mukakamira nkhondo. Munthu amene akufuna, akukakamira kugwiritsa ntchito mashini amenewa a Smartmatic, ndiye kuti ameneyo akukonzekera kuyambitsa nkhondo mdziko muno. Ndefe mdziko muno za nkhondo sitikuzifuna. Enanu mwabayiba ndalama, muli bwino kwambiri. Nkhondo itati yayamba, mungokwera ndege muthawa, koma ife Amalawi amene tikuvutika pasipa tikhalabe ni mavuto, mwina tifera momuno chifukwa chakuti nkhondo siyang'ana munthu. Ndiye timafuna tikupempheni kunena kuti ku MEC uku kozani mavuto amene Amalawi akudandaula a Smartmatic awa, asapezeke machina amenewa. Komanso mwaulemu, chifukwa cha udindo wanu inu Anabelo Mtalimanja, Tufa tikuwuzeni kunena kuti Amalawi akamalankhula muzamvera. Musadzione ngati dolo kwambiri chifukwa chakuti muli pamwamba, mwaona kuti mwafikapo, koma Amalawi eni ake dziko lino akunena kuti mashini amenewa muchotse, asapezeke muno. Ndengati simumvera inuyo Annabel Mtalimanja, mudziwe zonena kuti mukakamiza kuti Malawi chaka chamawa akhale pa nkhondo. Nkhondo muni tadzayamba, tidzadziwa kuti ndiweyo amene wayambitsa, chifukwa sukumvera zimene Amalawi akufuna. Kumeneko ndachokako. Inu amatola, mukamakhala pa msonkhano wa atolankhani, mumayankhula ngati kuti ndinu munthu wanzeru kwambiri amene muli nako kuthekera kothetsa mavuto mdziko muno, koma taona, Amalawi aona kuti no, ndinu munthu umodzi amene mukupangitsa kuti Amalawi ochuluka azunzike mdziko muno. Simuchita manyazi moti kumene muliliko mukamaona malaini amagalimoto uma 1 kilomita line amagalimoto tikathe mafuta papampo, manyazi mulibe? Mwangokhala chete, munguona ngati Amalawi wonse osaganiza, opanda nzeru. Mukuyenera muzichita manyazi. Mukadakhala munthu wina, mukadatula pansi udindo kuti no, udindo wakukanikani, mwapatse wena achitepo. Komanso timafuna tinene za inu Akachaje. Akachaje, kumene muliko mwakhala mukumana misa Amalawi ngati munthu wanzeru oganiza bo, koma mulionena kuti mukuonekeratu kuti mutu wanu mulibeke kalikonse. Ndifanake dziko lino, chifukwa chake tikukuza tidakuyikani pa mpandopo chifukwa cha mphamvu zathu. Mutu mwanu mulibeke kalikonse. Ngati mwalephera, tulani pansi udindo wanu. Mawa anthu adzakupatsani ulemu, potengera kuti sitavuta mudatula pasi, mudalemekeza Amalawi. Sisavutike chifukwa cha munthu mmodzi kapena anthu atatu. Kumeneko ndachoka. Kusowa kwa mafuta kwabweretsa mavuto osiyanasiyana mdziko muno. Mzipatalamo anthu akuferano mtizipatala ting'onoting'ono. Akapangidwa refer kuti apite ku chipatala chachikulu, ambulance upezeke kuti mulibe mafuta. Anthu azelizati akumaferano mzipatala zawo zing'onozing'ono zimeneno zalephera kuwathandiza. Manyazi mulibe ayi, mungokhala phee, anthu oyipa kwambiri. Muyenera mukoze zimenezi. Ndiye timafuna tinene kunena kuti muyenera kudziwa kunena kuti dziko la Malawi anu ake ndife amene tidakuyikani pa maudindo. Mukalephera kutumikira ife anu ake, ndiye kuti mwalephera kutukula dziko la Malawi. Ni mmene zaonekeramo apa, Malawi wagwa, dziko la Malawi lagwa, palibenso chabwino. Konzani mavuto amenewa. Pa 21 tukakukakamizani ndi ma demonstrations kuti mutule pansi maudindo wanu. Zikomo kwambiri. Akamayankhula Comrade Wells Khama, umatha kuona mmene zinthu zikukhalira. Amalawi akuvutika. Mundilole ndipereke baloli kwa Abiti Hassan kuti mwina ayankhule kuti vuto la mafutali lafika povuta bwanji ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Dziko lathu la Malawi lafika pomvetsa chisoni kwambiri ngati tilibe atsogoleri amene anaphunzira, amene ali wozindikira. Pali anthu ena ake amene akugwira ntchito, akulandira salary 80,000, koma panopa kuti tifufuze transport pamene yafika, ndi kuti munthu ali ndi ana ndi nyumba ya rent, ndi kuti adya, agule sopo, zinthuzo sizikwanira. Panopa transport kuchokera mu 23 mo kufika mtaunimu ndi ma 2500, zimene sizili zoona. Ndefe tikupempha kumene koko, tayesetsani. Pokuvoterani paja timathamanga mademo kuti inuyo muzatithandize. Pokuthandizanipo tapeza mavuto, tili pa mavuto kwambiri. Munthu umakhala ni sopo yemweyo utsukira mbale, sopo yemweyo upita ku bafa, sopo yemweyo uchapira zovala. Sitidwala Amalawi? Amalawi tikufinyika, tili pa chisoni kwambiri. Dziko lathu lomwe tikukhala ngati tili dziko la ku Mozambiki, ukapolo. Tikuti ifeyo tithandizeni, tili pa ukapolo. Tili ndi ana amene afuna akhale ndi matupi awo abwino, sopo woyenerera adzisambira popita ku sukulu, zakudya zabwino, zonsezo Amalawi sitikuzifikira. Tili pa mavuto kwambiri. Malaini imene alili musewumu, anthu oyenda pasi achuluka. Munthu ukachokepo Kanengo umakafika ku Chisapo, zioneka kuti kuyenda wapasi, sunadye. Tili pa mavuto. Zikomo kwambiri. Tisanapasire Comrade Namiwa, ndimati ndingokupemphani kuti maofesi mu Capitol Hill, siyani kugona, dzukani, muyambe kugwira ntchito kuti mavuto amene tikukumana nawo mdziko muno achepe, chifukwa anthu amene amagwira ntchito zimachita kuoneka kuti apapa anthu akutani, akugwira ntchito. Koma apapa mwagona nthawi yayitali, forex kulibe. Tsiku lina tizadzuka kuti china chilichonse ku Malawi kuno, the country is almost shut down. Wake up and start changing things now. Mundilole ndapase Stiveria komanso Achikopa 30 seconds, 30 seconds, nthawi tilibe. Zikomo kwambiri. Mawu anga ndi ochepa. Tikayang'ana munsewu muli VX, Prado, kachani, sizikutengera kuti iwe wasuti kandi wotani, aliyense akuvutika. Wanjinga ya moto akuchokera ku mitundu kuti akaode mafuta kapena sopo. Sopo uja timadandaula 800 kwacha uja. Do you think wanjingayo akafika, akakhala town 2 days akudikira mafuta, sopo uja tikagulaso 800, ndalama yake ili kuti? Aliyense amene akudziwa kuti ndi nzika ya Malawi, kaya amamwa mankhwala, kaya amapita ku sukulu, aliyense ndi okhudzidwa. Tatiyeni tizichepetse, tituluke maofesi, tibwere pansewu, tilankhule, tiyende chitsogolo. Zikomo. Ine monga nzika yokhuzidwa ndimafuna ndilankhule chonchi kuti Amalawi, tatiyeni tidzuke monga amene anenera, tileke kugona, chifukwa panopo utsogoleri wa dziko lino wafika pa point choti akumatitenga ngati ife ndife anthu opusa, sitikutha kuona chilichonse, kapena anthu osazindikira, sitingathe kuchita china chilichonse. That's why we see everybody mdziko muno ali chete. Palibe wina aliyense amene akufuna kudzuka monga nzika ya dziko lino kuti ilankhulepo pa mavuto amene akuchitika mdziko lino. Atsogoleri poona akutiona ngati kuti anthu ife ndife opusa, akutitenga kupusa kwambiri. That's why mukuonanso kuti abweresanso kampani imene yapanga ubale ndi Malawi Electoral Commission imene ikutchulidwa kuti Smartmatic. Zonsezo zikuonesa kuti ife ndife anthu opusa. Zinthu zikuona kuti izo zosokoneza ku Philippines, even pa Mozambique pomwe pali chipwirikiti. Why? Ma systems amene akubweresedwa maiko ndi ma systems oti sakukomera nzika za maiko amenewo. So the same thing is happening here. Mavuto omwe akuchokera uko achidwa import from that side kutibweresera kuno, yet they know kuti chinthu chimabweresa mavuto. Pamene mukuona atsogoleri akubweresa zinthu zosiyanasiyana zosokoneza wanthu, pamene akubweresa zinthu zambiri mochitira mobweresa mozibweresera mphamvu kapena makani, muziwe kuti usogoleri umenewo ndi wolephera. Ndiye ife tikutero kuti Smartmatic company has to go. Ife sitikuifunanso ngati nzika zokhuzidwa. Zikomo kwambiri. Msonkhano uno ndi wa atolankhani, zikhala zovuta, koma mutikhululukira poti tachuluka. Nkhani iso njayikulu, nkhani ikukhuza Malawi wonse, nkhani ikukhuza dziko. Paja mmene ndimatchula kuyambirira atsogoleri muja, nayiwala kutchulapo mayi Joyce Banda, president wakale wa dziko lino. Mukuziwa inu kuti nthawi ime ngati kunavuta mafuta nthawi ina, koma sizinafike pano, inali 2011 2012. Mayi awa atabwera pa mpando anakwanisa kuthesa vuto la kusowa kwa mafuta in 2 weeks. Mayi Joyce Banda, mulandire maluwa anu, zoona tizikamba. Ndiye lero Achakwera akulephera kuthana ndi vuto la mafuta for 3 years, koma Dr Joyce Banda adakwanisa. Dr Joyce Banda, we are inviting you, you are a star, mubwere Lachinayi tikachite limodzi zionesero apo. Comrade Pesh anakambapo nkhani za maofesi. Maofesi mu mukuchitika zonunkha zambiri. Ine ndi amene makhulupirira kuti Malawi ndi workaholic, Malawi is a work harder, komano vuto ndionena kuti usogoleri ndi umene umativuta. Ndiye anthu akuba ndalama maofisimo, maumboni azibwera muzitipasa. Ndimafunanso ndikuwuzeni nyumba yonse panopa, macomrade, muziwe kuti Akachaji amene tikunenawa kuti atule pansi udindo alibe contract. Contract yawo inatha mu August. Ndiye tafunse funso ndiona kuti akupanga kochani kumerako. Mwandimva bwino? Ndikuti Akachaji amene tikuti ndi chief executive officer amerawo alibe contract. Contract yawo inatha mu August. Paja mukumbukira kuti mtetezi wa anthu adapezanso kuti adalembedwa ntchito mosayenerera. Nkhani imene ili ku court, amayendera injunction. Ndiye timafuna tifunse kuti injunction ikukhuza benso ndi contract yo? Contract inatha. In short, is there illegally. Ndiye dziko la Malawi tili ndi malamulo, tili ndi constitution. Achakwera, munalumbira kunena kuti muzalemekeza constitution. Why are you still keeping Henry Kachaje when actually the situation is worsening? Are you keeping him to continue tormenting Malawians? Ndikuwafunsa Achakwera, mukumsunga Henry Kachaje kuti apitire kwazunza Malawi? Ndisanapereke bwaloli, ndimafuna ndipereke moni kwa Dr Lawford Palani, a DC ya kulilongwe. Ndi munthu wabwino kwambiri, koma asankha kuti azigwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Ndiye ndimafuna ndikupempheni m'malo mwa Amalawi kuti mulole ntchito yanu yabwino imene munayigwira ija anthu azakukumbukirani. Tayamikirapo Abakiri Muluzi pano, tayamikirapo a Joyce Banda. Tayamikirapo a Professor Arthur Peter Mutharika, mu nthawi yawo mafuta kuna amapezeka. Now inunso apalani, musazike mukamwa mwa mikango. Ng'ona ilibe kuyamika. Ng'ona ukayigwirira ntchito imakutafuna, imakudya. Maumboni ndi ambiri, mukwaziwa. Ndiye ngati kwasala zaka zambiri, munene mupange calculate. Amalawi, they should buy out your contract. Ndibwereze pamenepo, Dr. Lawford Palani, ngati ili nkhani ya ndalama, Malawians are ready to buy off your contract. Koma kuti muzigwiritsidwa ntchito ndi anthu andale, sizikuthandizani. Uthenga wina kupita ku Area 30. Anthu amayembekezera kuti pali mwambi amati ukaphunzitsa mayi, waphunzitsa fuko lonse. Lero tikudabwa kunena kuti ku polisi kuli Inspector General mayi Merlyne Yolamu wa mayi, koma akulolera apolisi kumakatchinga zingandanga ndi kumamenya anthu osalakwa. Chaza ndi yani? Chimene mukufuna ndi chani, mayi? Mukapitiza zimenezo, tikachoka kumene kuja, kamatitema kumene kuja, tizibwera ku Area 30 ko. Mukapitiriza zimenezozo, ndifuna ndikuwuzeni mayi Merlyne Yolamu kunena kuti mukapitiriza zomwe la polisi azipita kumakateteza zingandanga, mukutilakwira. Komanso inu apolisi amene mukutumidwa kuti mufuna mupindule chani? Anthu akumaba matriliyoni, inu kumatenga camouflage kuti wasuluka. Anakugulirani a Professor Peter Mutharika. Lero boma ili sinaguleni uniform imodzi, sapato mumachita kusokesa, kumakatenga zitayala kumayika pansipo. Sikuti ndife anthu olalata, this is reality. Ndiye kumakatenga anthu makasitira tear gas, mukatire mzikakuna njala, kuti mufuna musangalatse yani? Ndimafuna ndikuwuzeni kuti Amalawi siopusa. Tili ndi mayina onse apolisi amene matuluka siku lija. Muzayankha mlandu, mayi Merlyne Yolamu. Mukapitirizanso, muzayankha mlandu. Ndiyenso kula aphungu ena a DPP, zinthu zikuwonongeka, mukuyang'ana kumbali kumasekerera. Mbuyo moti madandaula kuti Kondwani Nankhumwa akuwononga leader of opposition. Pano leader of opposition ndi Kondwani Nankhumwa. Where is the leader of opposition in all this crisis? Where are you, Dr. Imagine ndayiwala ndi zina lomwe. Where are you, Dr. Chaponda? What is happening? Nkhani iyi ya Smartmatic ngati yafika povuta, tiye tipite ku Nyumba ya Malamulo. Ordinarily, ndifuna ndikuwuzeni Malawi, bwezi tonse timaunjikana pamalo pamodzi kumapanga malamulo, koma anaziwa kuti zosatheka. Ndifake timasankha aphungu, ndi anthu timasankhawa pandakani pano pali busy kuti afuna asankhidwe kachiwiri. Tikusankhani kachiwiri, dziko lake liti? Dziko likuwonongeka ili. Aliyense amene afuna kukhala mtsogoleri abwere pano tilipulumutse dziko. And this appeal should be extended to those that are in diaspora. Diaspora, you have never let us down. It is time now that we need to join hands. We should save Mother Malawi before destruction beyond recognition. That said, we don't have all the time on earth. How I wish we've had the whole day, because we are tackling pertinent issues. We have got patriots here, but Comrade, ndipereke, no, ndipereke bwaloli kwa anthu atifunse mafunso. You come on later on. Okay. The floor is open. Anga ndi Imon Pilingu kuchokera ku Zodiak. Taonapo kuti mwalengeza kuti mwapanga, mwakonza zionetsero Lachinayi lino, koma sitikudziwa kuti tinaona zionetsero zimene zinakonzedwa ndi zipani zotsutsa boma sabata yatha pa nkhani yokhudza MEC ndi mavuto ena amene okhudza zisankho. Panatulukira anyamata ena onyamula zikwanje komanso anthu ena. Sitikudziwa kuti mwakonzeka motani pofuna kukhwimitsa chitetezo chanu pa nthawi ya zionetsero zimene mwakonza mukutero Lachinayi likubwerani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi kuchokera ku ITM Online TV. Ndi zoonadi, anthu akuvutika ku Malawi kuno. Tikuona anthu okhala m'misewu, sitinganenenso zambiri yayi. Koma akuluakulu akamanena, amanena kuti vuto lakusowa kwa mafuta, vuto lakusowa kwa mankhwala, vuto lakusowa kwa zinthu zina ndi kusowa kwa forex. Anthu apanga mademo, a MERA CEO akachaje apanga resign, awa tikuti andani, anduna a energy apanga resign. Tilibe ndi vuto la forex, kenako noti tani? Nanga panopa tikupeza ma solution. Akachaje achoka, andunanso achoka, koma mavuto aja mzipatala, fuel sakusowa, forex ibe palibe. Tipange chani ngati dziko? Zikomo kwambiri. Okay, fine. Mwina tikudikira mafunso ena. Zodiak, mnafunsa kuti kunali zikwanje, inu mwakonzeka motani? It's a shame that in this day and era we should be competing, hacking each other. In this era and age, we are supposed to compete in terms of ideas, superior ideas. should bow down to inferior ideas. So that is a product of an inferior idea. Amene anapanga sponsor manager is an inferior politician, a clueless politician. He has nothing to offer and he doesn't have space in a modern day democracy. Once again, kudos to the former presidents. You demonstrated leadership at this critical juncture. We saw all the former heads of state, Dr. Bakili Muluzi, Dr. Joyce Banda, Professor Arthur Peter Mutharika, demonstrating unity of purpose. In fact, that is what's supposed to be done in a democracy. Lero kunena kuti ati tizikaoneka kuti ndife otchuka kumakatemesana, mumango aya alusa amene amakutumani. And by the way, timamuziwa ati munthu ameneyo, inunso mumamuziwa. Ndika munthu kena kake kamaza zoona ngati kashasha. Koma I would like to warn you kuti kumene tikupitako, patience yathu is running out. Malawi muno palibe amene ali above the law, no one is dispensable, and zimene mmapangazi sikuti tumazitha ndi inuya. Kuli aini ake amene amaziziwa zimene siyaso. So kunena kuti tisafike size zoti tizikatulusa nduna nyumba, iye tisafike kumene kucha. So Emon, palibe kukonzekera kwina kulikonse. Chimene mukachidziwa kuti dziko la Malawi ndi democracy. Mu democracy anatipasa maufulu osiyanasiyana. Zimene zimachitika paja zinkachitika nthawi ya MCP 1964 to 1993. Ndiye makolo athu mu June, pa 14 June 1993 kuna referendum adakana. Kunali tambala ndi nyali. Ndifake awo amadana ndi nyali. Akangoona makandulo akuyasidwa amapenga misala. Ndiye akapenga misala amatuma anthu kuti azikatema. Ndiye tikunena kuti ife tipita pamene pacha. Palibe atakapangisa zimene ifa Malawi ni democracy. Akanganya awa akupanga matukutuku lero anapindula ifa cha democracy. Akanakhala kuti Malawi muno mulibe democracy lero anali kunja kwa boma. Analinso kunja kwa boma. Ndiye ndauze kuti zimene mukupangazo for that 26 years mali kunja kwa boma zija. Anthu anasintha. Panopa people are now sophisticated than what you are doing. Let's compete using ideologies. We should compete using ideas. Let superior ideas reign supreme. Osati zimakatenga chikwanje zakalekale archaic, that's outdated. So there's nothing like preparing. All we know is we have got the Police Act. Imene kunena kuti musanapange mademo mukawauze a DC. Umboni muli nawo kalata mwayilandira DC tawauza. We are not kneeling down before palani kuti tizikapange negotiate, tipange exercise a constitution right. No way. Zimenezo ayi. So ineyo will not attempt, and my comrades kunoko mutati mwabwera, mutati muone apa palibe amene wabwera ndi msilikali. Tabwera because we are free people. Dziko la anthu magazi anakhesera kale, kulibenso kuti tikhese magazi ena. Amene muli ndi nzeru mubwere pano pakuti kodi nkhani ya forex titani. That drives me to the second question. Kunena kuti mwanenadi bwino. Ndiye mafane kufunseni kuti kodi mbuyomu forex yo imakhalapo ifo chani. As at 28 June 2020, import cover Malawi muno inali 3.5 months. Ndalama zimene mati tikagulira magalimoto, tikagulira mankhwala, tikagulira china chonse chimene chikufuna kuphatikiza ma raw material, inali yoti timayigwiritsa ntchito 3.5 months. Zinapita kuti? In other schools of thought they say in every society there is something that works. Ngati dziko ndikudabwa kuti dziko liso ena kuononga ndi apaki. Public Affairs Committee, Monsignor Patrick Tawale ndi chair, he should take the blame. Mbuyomu zikafika apa paki maitanisa all inclusive stakeholders meeting, lero akhala chete chifukwa kuti akuwazunza Malawi ndi mbusa nzawo Chakwera. Shame on you PAC. Muchite manyazi ku Public Affairs Committee. Amipingo, wake up. Anthu ake ndi omwewa amene mmatumikira acha. Pa munthu pali thupi ndi mzimu, muzuke. Nkhani ya forex ndionera kuti mdziko muno muli 22 million. Vuto lilipo ndoti tukakamira anthu osadziwa kanthu. Ati chani chani theory zina zake zosamveka bwino. People that have nothing to do with the business. Running government is a serious business. Ndiye tili mwa 22 million. Mukaona kuti amalidadi akulephera, mutenge Mai Zuleka. Ngati Azuleka akulephera, mutenge Emoni Pilungu. Apo ayi tenti tipite kunkhoma. We are blessed. Tili ndi anthu kuti akuziziwa zinthu zikoma vuto kanga ndi wamba. Malawi has been reduced to a criminal enterprise. Nkhani yoti akazowa akakutengani inu, mukaulula kuti akuba. Afuna ayikepo anthu awo kuti akamabatisa maone. Ndi Amalawi amene muli maofesi mo zonse zimene akupanga za chinyengo zibwereseni. Tayalula anthu azibwere pambalambanda. Choyambirira nkhani ya mwina anthu amakuganiza ndi mangoyankhula zitiri kuziziwa. We are running a wasteful government. Titachepesa nduna, titachepesa kuyendayenda, maulendo amapita achakwera achakunja amapitisa forex. Forex imene akanati atizipangira ntchito za malonda. Tikasiya zonse zija amona kuti tipanga easy pressure on MRA. Chinthu chachiwiri, import substitution. Padakali pano kumvesa chisoni tili ndi sugar Malawi muno. Koma do you know kuti industrial sugar amene akugwiritsa ntchito makampani Akumachokera kunja. Shuga utha kupita kuti? Now kandalama kamene tikanasungira kuti tibweresere mafuta, kandalama imene tikanasungira kuti tibweresere fertilizer, kandalama imene tikanasunga tibweresere mankhwala, tikumagulira industrial sugar. Zoona, pamene tili ndi nduna ya zamalonda dziko muno, akhala chete, akuyang'ana kumbali. Muyang'ane mmaucheni, tili ndi nyanja kuchokera ku Kalonga kufika ku Mangochi, madzi amangoyenda. Koma lero panopa Malawi is one of the dziko la njala kwambiri pa dziko lonse lapansi, pamene mu 2020, 2008, 09 we were a bread basket, timapereka chakudya kwina kwake. Tili ndi atsogoleri sakudziwa chofuna kuchita. Ntchito imene alipo ndikumangoba ndalama za anthu nkumayenda. Ndifake tinena kuti ayi, akuluakulu, tikane. Mudati mwafunse, mwapange interview inuyo, mupange program, anthu amene tikuti afuna atsogoleri, akuwuzani kuti ine ndikakhala pa mpando, just like Joyce Banda anasintha nkhani ya forex ndi ya mafuta in 2 weeks, eh? Lero Joyce Banda ali moyo, lero a Bakili Muluzi ali moyo. Nthawi yawo a Bakili Muluzi sitinamvepo kuti anthu amagona pa filling station. Umapita amene ukagula half liter nkumabwerako. Ndi amene mafuta anyale nthawi imeneyo ma solar kulibe, timapita pa Luchenza paja kukagula mafuta awani tambala, kukaonikira masiku 2 kubwererako. Now anthu, a Bakili Muluzi ali moyo, Joyce Banda ali moyo, Professor Arthur Peter Mutharika ali moyo. Nthawi yakwana yonena kuti we should swallow our pride. IMCP ndi anthu amakani ndi amatama, koma anthu olephera. For the past 4 years alephera kubweretsa forex, komanso forex chankapasa anthu ndanakaleposerapo atibwera naming and shaming kumapitisa kunja. So mavuto ali muno ngokonza. Nkhani ya ku NOCMA, mukuziwa Colleen Zamba wachulidwa kangati? Colleen Zamba amene ali secretary wa President Chakwera wachulidwa kangati? Nde amene ali face of Chakwera kumachulidwa kuti awa ngosokoneza, achakwera kumasekerera hehe. What does that tell you? Amachita kuwatuma. Mavuto ali panso ali panopa ndi achakwera. Ndiye akachoka Matola, akachoka Kachaje, ikachoka Smartmatic, tibweranso ndi gear 2. We want to clean this country. This is why we are making a passionate appeal to the diaspora: join us. Dziko limene the only place you call home is heading towards destruction beyond recognition. Let's wake up, let's save the situation. I just wanted to 30 remind seconds. President 30 seconds, Chakwera 30 that seconds. it is within your prerogative to hire and fire. This time around, our President Chakwera, please fire all the incompetent leaders. We have incompetent leaders. Why are you keeping them? Fire them. Hire the competent leaders who can save this sinking ship. Malawi is sinking within pamene inu mukuona ndi maso anu. I just wanted to ask our President Chakwera that are you happy to see all these queues? President Chakwera, are you happy to see anthu anyamula zikwanje nkumati opyeza mtaunimu? No. Please act. This is going to be on record that during President Lazarus Chakwera's regime, anthu amanyamula zikwanje nkumaopsezana, anthu nkumaphana, zinthu nkumavuta. Please fire all the incompetent leaders amene akupangitsa kuti mdziko muno musapezeke forex, chifukwa forex ndi pamene pagona ma issues onse amene tikukambawa. So please fire them, fire the incompetent. Titengere chitsanzo, Flames inachotsa anthu amene amakanika. Lero lino we are happy to see kuti dziko la Malawi for the first time after a long time yagoletsa zigoli zitatu kuchinya Burkina Faso. So this thing will also apply to all the parastatals, all the areas whereby if you fire the incompetent leaders, zinthu ziyamba kuyenda bwino mdziko muno. You should also fire those people at Malawi Electoral Commission amene akukakamira Smartmatic, chifukwa ngati ungazabwere nkhondo, ife tizayang'ana inuyo a President. Is being diplomatic. Nduna zimene zikulepherazo akuziziwa ndi achakwera. So munthu olephera apa ndi Chakwera. Tisachite sikumapita kumakazungulira kutali. Akanakhala kuti achakwera ndi munthu ali kuti ali nkuthekera, nkhani ya forex tathana nayo. Akanakhala kuti achakwera ndi munthu kuti ali nkuthekera, bweza tasiya kumangoyendayenda zopanda pake. So tisamapite kutali ayi. Nkhani yomapanga loza chala ma parastatal, maminista ona asankha ndani? Ngati ife timadziwa ngati. So olephera ndi Dr Lazarus Chakwera. Ndinanena mu October, pa 2 October 2020, atatha 100 days, nanena kuti Dr Lazarus Chakwera is a below average performer. Funso lina. Tabwera pano nkale, kuliso zambiri zochitika. Ndikuthokozeni. Chetechete yakusonyeza kuti mafunso atha. Uthenga umene tinabwera nawo nkonena kuti anzathu a business, musaganize kuti mavutowa. Sakukukhuzani mavuto akhuza kwambiri ntchito za business, kutero kumene zatere mu ntchito za business zayima. Komanso inu amene mugwira ntchito mboma, mavuto akukhuzani, chifukwa posachedwa apa muzamva kuti bungwe lotolera misonkho la MRA sanatolere kanthu ife kuti mafuta kunalibe diesel. Ndiye dziko lisalonge kuti liona ndifanira kuti Lachinayi mwapasa anthu holiday. Amene mukuthekera, muzatenge galimoto zanu, tikakumane pa community. Anthu aku Chinsapo mupeze malo oti mukumane, muzanyamuke kumeneko. Anthu aku Chitipi mupeze malo, ku 25 mupeze malo. Enough is enough. Nthawi yakwana kuti tizichita manyazi. Koma lero Mmalawi wina aliyense amene ali kunja kuno ngakhale kunja, ali mkati muno ngakhale kunja, achite manyazi. Ino anzathu amene muli kunja, tikupemphani kuti pa 21 muzapange demonstrate online. Ndimafuna ndiapemphe aonjezani Kenani kunena kuti you have never let down Malawians. Panopa tifunika thandizo lanu, ma placards, ma banner, mupange zija munapangira nthawi cha COVID. Atativuta munaonesa usogoleri wabwino kwambiri. Ma flyers atativuta munaonesa usogoleri wabwino kwambiri. Yambani, anthu akufuna kwabwino, muyankhule ndi aonjezani Kenani kuti ntchito imene yopulumutsa Malawi iyende bwino. Ifunika thandizo lanu. Amene sangathe kubwera kumeneko apeze njira yona kuti athandizire ntchito imeneyi. Sitili pano kuti tikufuna ndalama za anthu, ayi. Tifuna tipulumutse Malawi. Chinthu chofunikira nchoona kuti inu kuyambira atolankhani muli pano, siku limene muzabwere, osati ngati atolankhani, muzabwere ngati anthu oti mwatopa ndi chibwana chimene chikuchitika mdziko muno. Anthu amene mmayendesa njinga zakabanza, siku limene muzasiye kuyenda. Anzathu ama minibus, anzathu ma truck drivers, mu siku limene tibwere tumize uthenga kwa anthu olepherawo kunena kuti kulephera kwawo tatopa nawo. Dzikomo kwambiri. Tinayamba zonse ndi pemphero. Ndimafuna mundilole ndipemphe amene anatitsegulira aja atisekere ndi pemphero. Zikomo kwambiri, makomo anonse. Tipemphere. Tikuthokozani Yehova kamba ka pempho limene tinapempha kuti mukhale nafe pamene tikuyamba zokambirana zino kufika na kumapeto lakwaniritsidwa. Ife tinachika ngati chiyerekezo, koma inu mwazikwaniritsa. Tikupemphansoni kuti pamene tikachoka mchipinda chino, mmodzimmodzi mwa ife mukatitsogolere ukafika malo onse osiyanasiyana amene tikupita. Khala nafeni lero ndi kunthawi zonse. Amen. Pamene panso ndiye pamapeto pa msonkhano wa atolankhani umene umachitikira kuno ku Lilongwe, mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe, ku Crown Hotel. Ndiye titero kuti msonkhano umenewu amachititsa ndi abungwe la CDEDI mogwirizana ndi bungwe la Economic Freedom Movement komanso nzika zokhudzidwa. Zimene mwazimva mu msonkhano wa atolankhani umenewu si maganizo a Zodiak Broadcasting Station, koma ndi maganizo a mabungwe awiri amenewa komanso nzika zokhudzidwa zimene zinayitanitsa msonkhano wa atolankhani umenewu. Ndiye pano ndili ndi mtolankhani wathu Imon Pilingo. Mwina Imon, utha kungomba nkota kuti mwina ukusiyanisa bwanji msonkhano wa atolankhani umenewu ndi misonkhano yonse imene yakhala ikuchitika mdziko muno kungoyambira pamene nkhani yoti tichite zionetsero inayambika mdziko muno? Zikomo Melifa. Mwina kusiyanitsa kwake, nkhani yayikulu imene yakula kuno ndi nkhani ya mafuta, vuto la mafuta limene lili mdziko lino. Akambakonso nkhani ya makina amene MEC ifuna kugwiritsa ntchito pa zisankhozi, a Smartmatic. Komano kwambiri amatsindika kwambiri nkhani ya vuto la mafuta limene likukhudza Malawi, lomwe ati akufuna kuchitira zionetsero Lachinayi limene likubwerali, mzanga. Ayi, ndi mmene mwamveramo kuti kupatula nkhani zosiyanasiyana zimene zakhala zikukambidwa mdziko lino, zimene mwina zipani zotsutsa zakhala zikuchitira zionetsero komanso mabungwe osiyanasiyana, lero bungwe limene lidatsindika kwambiri pa nkhani yakusowa kwa mafuta mdziko lino. Mwina kuchokera kuno ku Crown Hotel, tsopano tibwerere ku nyumba yathu yowulutsira mawu ku Artbridge House, ku Area 47, Sector 5. Ine ndi Merifa Chiguduli. Ndisayiwale kuthokoza anzanga amene ndali nawo kuno, Louis Jonas komanso Imon Pilingu, Zuleka Nanguo ndi anzathu amene ali pa kamera. Tinalipo ndithu ochulukirapo. Malo mwa iwowa, ndikuthokozeni kwambiri kuti mumatsatira Zodiak Broadcasting Station mola limeneli. Tipitirize ndi mapulogalamu otsatira ku nyumba yathu yowulutsira mawu.